Time Make sure to check the YouTube channel, Adventure Style. Subscribe, leave a comment. He shoots.